Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Вай уггаре хьалхарниг а, вай кхелхина волуш волу хӀара ялхаро Мухьаммад-Башира, оцу весийлахь волуш Дала ша Фирдовс ялсамане хьаша войла, АллахӀ Дала къинхетам бойла вай вешех а. АллахӀ Дала ша вирзина хӀусам воккхаве войла хӀара ша вирзинчу хӀусамах а. АллахӀ Дала кхунах къинхетам бойла, хӀара тӀехван волчу кошан ахӀлонах къинхетам бойла. Иштта Дала иман, са дугӀуш собар лойла шуна, кхуьнан дакъа мел долчарна а, кхуьнан йиша-ваша дерг, иштта гергара мел болчаьрга. Оцу весийлахь волуш Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар. АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долуш Къуръан чохь боху: «Куллу нафсин заикъатул мавт». ХӀора сино Ӏовшур долуш ду боху валар. ТӀаккха тахана хӀара санна йолчу метта гойту вайна, чекхдолуш ду кхин, кхин дац кхара дуьне. Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀара дуьне уггаре дукха вехначарех ву-кх хьо. Дуьне мел хенан чохь вехна, мел хийтира хьуна аьлча, валлахӀи, аьлла боху цо, цхьана неӀаро чоьхьа ваьлла, вукху неӀаро араваллар бен кхин ма дацара хӀара дуьне аьлла. ТӀаккха вай нохчий а, гӀалгӀайший а, гӀалгӀайшимма геннара дуьйна хьадогӀуш цхьа хаза Ӏадат ду, цхьа хаза гӀиллакх ду, стага хӀара санна йолчу тезетахь вовшийн накъосталла деш, сагӀанца а, ахчанца а, бохчанца а массо а агӀор дӀахӀуьттуш дуй, иза вай хаза гӀиллакх ду, аренца а вай лелаш долуш долу хаза гӀиллакх ду хӀара. Тахана цхьанний тезет яц, цхьа сингаттам хилчи, и кара-кара оьций, вовшийн накъосталла дой, иштта хӀара вай кхелхинарг а цӀа хьажош. ТӀаккха элчан, Делан салам хуьлда цунна, цхьа сахьаби, цунна гергара стаг, Джаъфар, Дела реза хуьлда цунна, и кхелхинчу хенахь, вай элчано аьлла-кх, ала Джаъфар, цуьнан хьадалчаш хуьлий шу, оцу Джаъфар доьзаллана, цуьнан хьадалчаш, церан хьадалчаш хуьлий шу, юучуьнца, молчуьнца, царна гӀо деш хуьлий шу аьлла-кх, шуьга ладоьгӀучохь бац шуна аьлла. Шуьга ладоьгӀучохь бац шуна уьш аьлла. Цундела тахана вайн цхьанний керта тезет яьлчи, цхьанний чуьра хӀусам цхьаъ, чуьра цхьаъ дӀаваьлчи, иштта вовшийн дӀахӀуьтту вай кхузахь накъосталла деш. ХӀара хаза гӀиллакх вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, вай дин долуш долу омра, бусулбачу наха цуьнан воне дикане дӀахӀиттара, хӀара хаза гӀиллакх Дала мукъалахь кху аренца дӀалелош ду вай. АллахӀ Дала къинхетам кхунах бойла, вайх бойла, Мухьаммад умматах бойла. Тахана вежаралла бохуш дерг цуьнга кхочуш цхьа хӀума дац. Нанас дена вина вашалла гергара уллера ву хьуна хьан лулахо, тахана ховший лулахо долчу меттехь лулахой долуш, вежаралла тахана Мухьаммад-Башира, тахана вай вежарий а долуш, кхунна улле иштта дӀахӀитта вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь аьлла-кх: «Ал-муъмину лил-муъмини кал-буньян яшудду баъдуху баъд». Бусулба стага бусулба стеган гӀортор ю боху. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадис дуьйцучу хенахь иштта пӀелгаш тӀе а дахана боху, вовшийн вежарий. Вай вежарий ду, вай а тахана дехьа-сехьа ца бохуш, хӀара санна йолчу меттиго кхачадо-кх вай стеган. Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ аьлла, шахӀадат деллаш волуш. Берриг а цхьа вежарий ду-кх вайна. Оцу весийлахь волуш Дала ша вайна юкъахь вежаралла чӀагӀдойла. Оцу весийлахь волуш Дала ша вайна юкъахь питана деш болчеран, и питана царна шайга дохийла. Ийман чохь воцург ийман чохь чӀагӀвойла, ийман чохь берш ийман чохь дӀабаха. АллахӀ Дала пурба лойла вайна. ТӀаккха вай ваша Амирхан, вийн ши дош хӀокхуьнга а олуьйтур ду вай. АллахӀ реза хуьлда шуна массаьрга, Дела шен дуьхьа хилчун уза дахкар, вайн гӀуллакхца мел хьажар, вайн кегамал теӀар, Дала къинхетам бойла, Дала гечдойла. Вайна тӀехь гӀо дойла, вайна Дала гечдойла, Дала реза хуьлда. Дала къинхетам бойла. ДоӀа весет ду-кх массаьрга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.